Herbir milletin kultura özelliinä girer oyunnar. Böleliklän eveldän kalmış dinnenmäk vakıdını geçirmää oyunnarın başında, nereyi katılarmış küçüü-büüü. Çünkü onnarın yardımınnan terbiä edilärmiş bölä becermeklär nicä kuvet, sabur, çabukluk, dooruluk, aslılık hem çemreklik. Milli gagauz oyunnarını gösterdilär Çadır kasabasında Hederlez 2022 yortusunda. Meraklandırdı hepsini uzun eşek yarışı. Kurallara görä, oyuncular iki paya pay edilerlär, birleri lääzım iilip, biri-birlerinin bellerindän tutunup, bir sıraya dizilsinnär. Kalanı lääzım atlı pinsinnär, ama atlayarak. Aşık oyunusunda motorikayı çalıştırêrlar. Burada beş oyuncuya kadar diziler. Herbiri çalımnarını alsınnar lääzım da bir atışta hepsi kemcikleri tutsunnar, toplasınnar, sora da tokaça atsınnar, kezlesinnär. En büük dikkatlı saygılı musaafirlerdä çekti piliçik oyunusu. Burada 8-10 uşak bir çevreyä toplanıp, karşı-karşıya oturêrlar. Biri ayakta kalan, pay alan, gezer basmaylan ansızdan ayırıp bir oturana koyêr. Angısı esaba alıp savaşêr etişmää atanını, ki onun erini o kaplamasın. Genç olannara deyni en meraklı oldu baaşış tekerlää. Burada kuvet hem çemreklik büük rolü oynêêr. Sade en kaavileri tırmanabildilär dirään tepesinä, neredä tekerlek baaşışlarlan asılı. Filcan oyunu zor, ama meraklı. İki olan dolu şaraplan filcannarlan fıçıda oynêêrlar. Şarap diil lääzım ne taşsın, ne dä dökülsün. Hederlez 2022 yortusu gösterdi gagauzların milli oyunlarının derin maanalarını. Hep ölä gösterildi aklı çalıştıran oyunusu Kuran, kuvetleri belli edän güreş yarışması da. Dooru demiş uzmannar, ani herlim halkı tanımaya çalışarsadınız, ozaman esaba alınız, ne oyunnarı kullanêrlar onnarın uşakları. Böleliklän millet özellii herbirindä kurulêr kundaktan. Taa çoyu tabeetlär hem adetlär silinerlär, ama asirlärcä özellik herbir halkta korunêr sade oyunnarda.